mi dobro da sam to uspio jer su bilo 36 djeca i ja sam treći od svih, ali htio bi da sam malo bolje igrao u semifinal i da onda sam pobjedio novu i da sam onda mogao pobjediti Almu isto i da sam prvi bio. Nije mi loše biti treći, ali nije najbolje. To me, it doesn't matter that much that I didn't get first. I think Alma really deserves the first place, and I mean, I beat my friend, and that's all that matters to me. It's, I mean, it's just a game. It's for fun, and second place is quite good anyway. Meni nije tako više, zašto samo sam igrala za fan, pa što je meni bilo smiješno i lijepo i niti znam kako sam pobjedila, zašto nisam jako dobro u ovom igrom, ali ne znam, samo sam igrala.